Wist ik efkes net wat ik seach. Dêr rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Op bêd. It is njoggen oere. Bear Boeloe hie eins al op bêd lizze moatten. Kappet er lûd. Ik hie eins al op bêd lizze moatten. Tsjonge, jonge, it is al njoggen oere. Miauw, ik snap net datsto altyd sa wurch bist jûns. Miauw, foar my begjint it libben dan pas. Oh, ik leau dat ik dalik mar efkes by Piter sjoch. Miauw. No, do dochst mar hear. Mar ik gean lekker op myn bedsje. Seit Bear Boeloe. As er op syn sliepkeammerke komt, docht er syn sliepmûtse op. Sa Gepke, no wat seist? Lekker op bedsje? Lekker koese? Mar Gepke seit neat werom. No, dat hoecht ek net hear. Dêr is in teddybearke net foar. Dy moat moai en leaf mei my op bêd lizze te sliepen. Dan bin ik net sa bang mear yn 't tsjuster. Bear Boeloe krûpt derûnder en hy draait him fuort om. Sa Gepke, no mar lekker sliepe, hè. Oant, oant moarn. Gepke leit mei har poatsjes boppe de tekkens. Soe se wol sliepe kinne? Oh, ja, wist wol hear. Hein Gepke. Altyd kinne wy wol sliepe. Dan skuort Bear Boeloe nochris oan de tekkens en hy wrot noch even om lekker te lizzen. Oh, sjochsto wat ik sjoch? It liket wol of. Ja, ja, dêr falt Gepke fan 't bêd. Hoepla, se floept sa op 'e grûn. En sjoch no ris. Dêr stiet se samar op har lytse poatsjes. Oh, ik bin fan bêd ôf, seit se sêft. Samar stean ik hjir op it kleed op myn eigen poatsjes. En dan moat se ynienen laitsje. Sst, Gepke, sst, oars wurdt Bear Boeloe dalik wekker. Ik bin samar in jûntsje frij. Flústert se dan. Wat soe Gepke dwaan wolle no't se in jûntsje frij is? Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.